Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung Yomdang Air Asin Agom YouTube channel sokké. Silo ngolu méyumké reels video ngokkam appíngé kapolai, video sém deri lumarpé start bomnabai. Méyumké reels aipé kapodak aru aipé moja aru duniyarak sereni kiri mojapé aru notun ganor logot aipé kapokandak. Méyumsin support tok, odokké ngomsin support, ngok Asin Agom YouTube channel simsin support bilang, like bilang, share bilang, comment bilang. Supak lopé subscribe madam, subscribe bitai Asin Agom YouTube channel sém. Appíngé like, comment, share dém ibilang. Aru kapolam aru kalík polai. Aipé duniya dak background aru background kiri bulu aipé duniya mane camera lendung mane aipé aru kapodak aru bíkké mane acting molam désin ngokképé kapodak kapéné. Iman duniya mane shot shotung aru duniya duniya acting namtung aru reels dém duniya banaitak. Appíngé appíngé kabitok, odokké appíngé like comment ibitok. Bímsin bíkké méyum Insta ID dém follow bitok, odokké comment ko mobitok, like akak ibitok. Ké video sém aku deri lumarap aru kapanam duratu, aru kalík polai. Nokké kampon dumsíkam matin sulano, botte botte pé agung luyoka. Nokké kampon dumsíkam matin sulano, botte botte pé agung luyoka. Adila dulo adasin longa kyuyeka, nomo paldulangka. Anak tidak. Boriya, anyipak dé kalíkdak, aru méyum modak sonam dé acting monam dé méyum dé reels dé aipé kapodak nonyi monam dé. Aru sémpé airo aru simyang aiyarapé émna motul gítok. Aru ngolu support lagi aru nolusin simyang aiyapé émna motul gítok. Aiti lagi ropé émna video dém. Ngolusin like dém ibitel gípé. Ké simyang aiyang dopé video dém motul gítok émna ngokké palor pora ludu bone. Ké video sém ako lédulup kapolai aru duratu. Background bí aipé kapodak aru kangandak duniya modak background kiri aru bíkké galot désin baru kapup karung baru. Olopman mane acting dé gídíko imanggomsin kapaidak but kapaidak ngana ami kisarpé gínam dém mane gíma gona kanggo kanga marpé gínam kiri sémsin ayo TikTok gíngap tunum pida. Odokké video sém kalík malíksumílo méyumké méyum kolosin kalík malíksulang mílo méyum bulusin like, comment, share, subscribe dé bilang. Video sé oka ako next lopé ako kalík polai méyumké aru reels video duta. Appíngé kalík poto. Méyumké video sém kapé katon appíngé comment box to comment do bilang. Oka ajon aru lopé share bilang. Kébél Mayumké Insta ID link dém description bo ribitung. Appíngé description bo gígelam bímsin follow bito. Odokké Yumdéngai Rasin Agom YouTube channel sémsin appíngé subscribe bilang. Like aka koi bilang, comment bilang, ajon aro lopé share bilang, Facebook lo share mé bilang, WhatsApp lo status palil mé bilang. Ké video sogabong, oke next video do appíngé ríksulangkupé. Sémpé appíngé milila, appíngé nolu support mílo ngosin video dém bonai tílígpé, aru ngo nolu 10 jono koi kadakkom, 20 jono koi kadakkom ngo video sém motupé émna try ye. Aru ngo video mane mokumang, mokumangom first time video mane sémpé bonai kal kadung. Kes mane luyin subom na gídung, oke simyang ayal gíkupé mílo, dunia video bonai lagipé émna ngosin sesta lagipé.